Felly mae yna dair plaid pro-annibyniaeth rwan does, sef Plaid, Gwlad a Propel. Ond ni trannu'r bleidlais wneud hyn yn y bon? Wel, felly cyntaf mi hoffwn ni lygyfach Propel ar gael i cyfrestru'n swyddogol ar diwedd. Da iawn ti, Neil, am ddangos y ffasiwn ddycnwch. Mae'n bosib bod y syniad yma o rannu'r bleidlais yn deillio o un blaid arbennig sydd o bosib wedi cael gormod o rwydd hynt yn y gorffennol heb gael fawr o gystadleuaeth. Ond y ddadl sydd gyda ni ydy nad ydy'r syniad o hollti'r bleidlais ddim yn dal dŵr mewn gwirionedd. Mae yna lot fawr o dystiolaeth yn dangos bod llawer iawn o bleidleiswyr ddim wedi gallu bwrw pleidlais i'r blaid am wahanol resymau ar hyd y blynyddoedd a'i pleidleisiau nhw wedi mynd i gyfeiriadau eraill. Gyda dwy blaid newydd rwan yn ymddangos, mae'n fwy na phosib y bydd rhai o pleidleiswyr yma yn fodlon bwrw pleidlais i'r pleidiau newydd hyn. Felly mae bosib mae denu pleidleisiau fydda ni'n edrych na rhannu y bleidlais. Mae'n bwysig i gofio hefyd y bydda ni yn ceisio targedu y 50% plus sydd byth yn fotio mewn etholiadau yng Nghymru fel arfer. A hefyd mae'r syniad yma o gael rhyw fath o gydweithredu strategol rhwng y pleidiau newydd i dargedu y seddau ac wneud yn siŵr bod ni yn gosod adnoddau yn y llefydd mwyaf priodol mwyn cywain y bleidleisiau mwyaf posib. Ac jyst i orffan ar y pwynt yma, bydd Gwlad hefyd yn rhoi pwyslais ar yr ail bleidlais a trio ddysgu pobl am sydd y gallan nhw ddefnyddio'r ail bleidlais i geisio cael mwy o gynrychiolaeth pro-annibyniaeth yn y Senedd.